Koht Samat Sohpeidi Lapalap, ihr me ketin ketiket nan mwoalehr en mwahngi mehkot. Ihr me ketin koasoanehdier mehkoaros. Rahnwet se patohwan wasa kiset Koht Sises sapwellimomwi koasoandi. Duwehte ketiket pahn kupwuren rahnwet, pwehn sakarahkin ihr sapwellimomwi doadoahk me pweida rahn. Ketikihda sapwellimomwi mehn kamarain, mehn kaweid. Pwe sen kak patohiong nan pwukoa wet, oh pil kaweidki kiht koaros pwukoa kesempwal wet. Ni at pahn patohiong loale, oh pil sarawihala ihs, oh pil pilada pwukoa kesempwal. Nan apwahpwalih sapwellime ong sapwellime. Sen kak ahneki kawurawuhr ketikihong rahnwet, pahn kasarawihala doadoahk ehu, oh pahn kak men, me pahn apwalih doadoahk wet nin duwehte. Koht Samat Sohpeidi Lapalap, kiht koaros ahneki koapworopwor, pein ihr pahn kaweid, ieiang ih, doadoahk wet, lao ih kaimwisekala, ahi tungoal ansou ko. Koht Samat Sohpeidi Lapalap, re pil ketin kupwure kiht koaros, wet tungoal pwukoa kan sen kin wia, nin duwen sapwellimomwi koasoandi, kaidehn. Kalahngan en komwi Maing Koht Lapalap, pwehki sapwellimomwi koasoandi. Mepwukat koaros Maing Koht Lapalap, duwehte kiht koaros en sansal oh sakarada. Pil lamalam kapai en komwi Kaun, Sounkomour Sises Krais. Amen. Kalahngan en kupwuromwi Honorable Santos Soutik. Kitail pahn ketilongehr nan inenen sapwellimatail kasarawi wet. Iei kodahn kahula ong pwukoa. Oh I pahn patohwan kasapwil oh peki Acting Governor oh Sounkopwung Mister Elias en kak doula sapwellime tungoal ansou. Wadek wasa me Ngehi kaupihlahng mwohn Koht. Kaupihlahng mwohn Koht. Oh sounkadehde kan rahnwet. Sounkadehde kan rahnwet. Me I pahn wia pwukoa en Board of Land Trustees. Me I pahn wia pwukoa en Board of Land Trustees. For the administration of public lands. For the administration of public lands. Ni mehlel oh loalopwoat. Ni mehlel oh loalopwoat. Oh wia uwen ei kak koaros. Oh wia uwen ei kak koaros. Ni ei pahn kakehlaka poahsoan. Ni ei pahn kakehlaka poahsoan. En kosonned oh kosonned kan en wehin Pohnpei. En kosonned oh kosonned kan en wehin Pohnpei. Oh wehin kandeke kapatapat en Micronesia. Oh wehin kapatapat en Micronesia. Oh I pahn. Oh I pahn. Ni ansou koaros. Ni ansou koaros. Utung. Utung. Oh lirohrohki tiahk. Lirohrohki tiahk. Oh wiewia kadoudoudo kan. Wiewia kadoudoudo kan. En wehin Pohnpei. Samatail Koht en ketin kupwuramwahwih ie. Samatail Koht en ketin kupwuramwahwih ie. Nan inou wet me I wiahda. Nan inou wet me I wiahda. I men patohwan peki kitail en kak lokolok en kaping ong pweidahn doadoahk me sansalehr ong kitail koaros. Sang ni met I men Secretary, Acting Governor, ma mie ire me komw men mahsanih oh konehng, en kak wia iren kataman, iren kaweid, pil iren pepehm ong kasarawi me kitail. Sansal me kupwuren Kauno me kin kahrehda mehkoaros akan, dahme kin wiawi, dahme kin mwohn. Eri, mwowe ahi tungoal sakaradahn wahu, kupwuren luhk en lapalap, wauneki soukohp en wih, wauneki saukiti, nan kapas, mesen takai, oh kitail koaros me iang patohwan patohwan rahnwet pwehki luhk, a patohwan kitail, I men keieu wia, wiliandi ngehi kepina oh wia, I men kaping kalahngan ong Soukohp en Leluh, pwehki sapwellime kupwur mwahu wahn pokpok ieu me se patohwan ong komwi, komwi en kak iang towehda board en Public Land Trustee en Public Lands. Pwehki doadoahk wet sohte mwomwei. Doadoahk wet, e wia doadoahk ieu me kin inenen kak en wiahda kahpwal ong aramas emen ni ah kin towehda director en Public Land, board en Public Land, pwehki e sahpw wia mehkot me kesempwalohng kitail koaros mwahngih, e wehwehki me nan, e sahpw, e wia mehkot me kapingki. Kitail saikinte kak en apwalihada mwohn kapingki sahpw me mie sangete rahn teio ni rahn. Kahrehda se inenen kapingki dahme komw kasalehiong kit oh me nangada pwukoa wet ni omw sapwellimomwi souper en kak papah wehin Pohnpei nan pwukoa wet. I pil men ni ansou wet wia tungoal kaping kalahngan ong Board of Directors kan me patohto nan board, pwehki sapwellimomwi doadoahk, sapwellimomwi dahme tungoal doadoahk leledo rahnwet, a kak en kolokolodo meleilei nan ohpis en sahpw. I pil men wia at tungoal kaping kalahngan ong Director Shedd, Chief of Staff, pwehki rahnwet e wia lahsen rahn me pahn wia board en sahpw pwehki weliepe iei ih soukohp en Leluh. Eri kaping pwukat, I pil men kumwail en ketin kupwukupwure medemedewe me ansou koaros me sapwellimamwail doadoahk nan ohpis en sahpw, kiht se pahn ansou koaros utuht, pwehki se wehwehki uwen apwal en doadoahk nan ohpis en sahpw. Se kapingki dahme sansalohng kit lel rahnwet utuht, oh se pil kapingki, se pil peki soulik en patohng Board of Directors en ansou wet, oh ahngodo doadoahk kan me kumwail tapiadahr, ni meleilei oh ehuong kumwail director me patopato de ketiket nan board en sahpw, pwe kumwail en kak kanekehla doadoahk kan me kumwail tapiadahr rahn teio oh leledo rahnwet. Eri a ih met mwotomwot me I men weliankihdi ngehi kepina, oh wia at tungoal mehlel kaping kalahngan ong kumwail koaros, peneinei me patohng rahnwet, acting director, kalahngan en kupwuromwi, a me patohdohng kit rahnwet, oh staff me patohng rahnwet, koaros kalahngan. Kalahngan en mahsen en kaweid, Mister Acting Governor, Mokik. Kitail pahn ansou wet ketila patohla. kahula wet pweida iet rahn, ong ohl kesempwal menet me ahneki kahula. Komw men peki Acting Governor, patohwanda ong. Kalahngan nan ehu dake, no, ia Board of Director en Public Land. Kalahngan, Sapwellime. Kalahngan en Acting Governor oh soulikin lel, men kitail en pwurehng lokolokki. Dahme I patohwan kamehlele, I pehm me kupwur koaros pahn kak kamehlele me mahsen kan patohwan me wiawi kak manokonokla. Doaropwe me wia kisinlikou kadehdepen sainpene, e pil kak kohla pwe me manipilip. A certificate wet pahn kak nekinekla oh wia kadehde rahnwet. Oh ma ole pil pahn kepil salehdala, kepil ehu administration tohrohr, a pil kak wia mehn. Soulik, komw angehr oh patohwan likilik oh koapworopwor en government pwehki certificate mie. I pehm me mie mehkot komw pahn men sakahkihda. De ma pil soh mwahu, I nek kin welwelien komwi nan rahn akan. A ma komw kak sakahkihda mehkot, a soh mwahu. Mwohn I pahn patohwan men sakaradahn kaping wet, kak sansal me kaping me I pahn wia. I men iang patehng sakaradahn kaping, oaralap pahn kupwur, pahn kupwur. Mehlel kalahngan me sansal. Ong ie, pwehki likilik, pwehki sang, pwehki keriau, pwehki sang. Ei tungoal kaping en kak sansal pahn kupwuramwail me ei mihmi. Ahpw pwehki mihmi ekis patohwanda, mwohn I pahn kasansalehda mwahu ei tungoal kaping me I patohwan. Rahn me karongorong, legislature karongorong, legislature karongorong ie. Kalelapak ehu me, wiahiong ie. Kalelapak teio me wiahiong ie, ihte me wiahiong ie. Ele ma mie irail plan, irail koasoandi ong kowe. I pwuriamwei kalelapak ko pwe ong ie, ong irail ansou me idawehn wia wet ansou wet. I saik nohn, I patohwan mehlel irail. I patohwanda me saikinte, I tungoal koasoandi. Ihte me I patohwan irail me, I men koasoanehdier, I pahn patehng ward koaros me mie. I men iang irail, oh nantihong ie doadoahk wet me mehlel ong. Pwe I pahn kapwaiada. I pasapeng wet me I wiahiong irail, I men kak sansal pahn kupwuramwail pahn. I men kapwuraiong ei tungoal kaping en kak sansalehng Kepina. Tungoal kaping me laud. I patohwan dahme soahng ie kak I medemedewe pahn mwahu sang. Mehlel sansal mwahu pahn kupwuramwail, Kepina, kalahngan en kupwuramwail. Pahn komwi kaisanasamwahwihala. Wow. Tungoal kaping pahn kupwuramwail. Chief of Staff, Director, Board kan, Luke, oh koaros me iang patehng kahula de koasoandi kesempwal wet. A I men diarada kapwurehng ei tungoal kaping me leta. Rehn tungoal. Kalahngan, Soulik, kalahngan kupwur koaros. Ire ehu me kaimwisekala sapwellimatail tungoal program en kahulahn pwukoa me mie nan koasoandi rahnwet. I men kaimwisekala oh patohwan Kauno en ketin kapaiada pwukoa wet. Pwe doadoahk mwahu sarawi oh kesempwal me kitail ehupene nan tehpel wet en kak wia likamw mwahu ong Koht, ohpis en sahpw, ahpw mehlel. Kitail ketpeseng, poaripeseng, oh kalohki pweida mwahu oh sang mwahu en doadoahk en kasarawi. Iei met atail tungoal. Ahpw pwehki met, I men tohnese de lukehiong sounkopwung lapalap en wehin Nuhn, chairman en Board of Trustee, chairperson en Board of Trustee, en kak sapwellimanikihda ansou. Kalahngan komwi, Mende. Mwohn ei pahn patohwan iang patohwan, en sansal me I pil patohwan wala ansou pwehki ei men iang patehng kaperen rahnwet. Oh mwohn ei pahn patohwan doadoahk, patohwan sakarada mwotomwot, ahi tungoal wahu ong Acting Governor en wehin Pohnpei. Oh ni ansowohte ma I pahn kupwure, pwe se patohwan iang mwohn ei pahn kairekdi lengileng kan. Ansou wet pahn patohwan ong District Administrator en government en wehin Nett. Wahu ong sapwellimatail Board of Trustees kak, Mister Elias, de Trustee Elias ansou wet. Pwonki iengei Board Soukitik de Trustee Santos, pwonki Chief of Public, Mister Elias, oh wahu ong outgoing Board of Trustees Chair, me pil ni ansou wet, ansou wet wia Chief of Staff. Oh kitail koaros me iang patohdo men nan wasa kiset. Ei pil tungoal sakarada tohrohr, wahu tohrohr ong seri kan me iang patehng kasarawi rahnwet, ma I pahn tamataman doadoahk en rahnwet, kamehlele me pahn wia ehu experience nan amwail tungoal momour. Dahme I patohwan pekihda tungoal ansou, I en kak weliandi kiht Board of Trustee kan me patohwan board, patohwan management, ohpis en staff, oh wia tungoal sakaradahn kaping oh koasoandi ong Trustee Elias me ahpwtehn kaula rahnwet. I men weliandi board management oh wia tungoal kaping pil ong Governor, Lieutenant Governor, pwehki sapwellime doadoahk en iang utungada wehi kak me se patopato ansou wet. Ansou wet Board of Trustees limmen me mie. Oh en kak wia doadoahk, se kin kak doula nan doadoahk, se kin kak kamanada, sohte kamanada mie pwoat, e pil anahne mie limmen. Eri ansou wet atail ketiket de patopato nan pere wet, ni Mister Elias de Soulikin Eliel wie ketin kaula, e men ketilih de patohiei me iei luhk de Trustee Seth Naio. A e men ketilong de patohlong iei Trustee Elias. Pil pahpa men te wehin Pohnpei ansou wet pwe Trustee Richard de Vice Chairman ansou wet e ketiket de patopato iang. Eri ni aden en sansal komwi te me ansou wet kitail me pahn men me ketiket de patopato Pohnpei. Oh I patohwan kamehlele oh koapworopworki me ia sapwellimomwi kepinwar ong doadoahk wet pahn inenen utungada oh kadaiala pwukoahn Board of Trustees. I kamehlele me wasa me Trustee Seth Naio, de Trustee Seth me wia Board of Trustee Naio, wasa me kamehlele me komw pahn ketilong mwowe oh pil iang de ketieng pahn koahiek oh pousehla doadoahk mwahu me ia pwuhk ketin wia de kapatkiong sapwellimatail Board of Trustee en Pohnpei. Ni ansowohte I pil men wia soangen pekpek tohrohr ong Governor oh Lieutenant Governor me ma mie pil sapwellime koasoandi en replacement de wiliandi de weliepen outer island de weliepen de pehn kan, a ma saikinte lellahng legislature, a ma kak pil miehla pwehn kak pil nempehn board wet en kak pil patohda. Patohda sang ni men, patohda pwehn men, ahpw uhdahn me konehng de kosonned a pahn needs men. Eri wet me I men weliankihdi board management oh patkihong sapwellimatail president rahnwet, oh iei wet me tungoal ren kapatapat. Kalahngan. Kalahngan en Roman, Nahien. Ni met me kaimwisekala sapwellimatail kasarawi oh mwurin atail pahn ketido, kilel pahn wiawi, oh kilel ong kak pil wia mehn sawas, kadehdehki doadoahk rahnwet. Ni ansowohte mie kaunopadahn kisin sahpw marahra, oh irail lih akan pahn nantihong apwalih lapalap akan. Sapwellimatail kasarawi, kalahngan.